Wẽnnaam mam pʋʋsda zu-soabã barka maan neerã mam vɩɩmã pʋgã tɩ dimaas pase ne zaabrã mam kargra zabdame n ta chuugu la sɩɩ pʋgẽ bao pʋʋs n kõ maam mam tẽ n tabge kargrã ka tẽ n tabg ye mam pʋʋd zu-soabã barka tɩ b yʋʋra ree pẽgr la waoore a Zezi n ka to a maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle souffrait de maux de pied depuis un mois. Elle est venue le dimanche passé à la prière. Le Père spirituel a prié pour elle. Elle a été totalement guérie. Elle arrive à marcher normalement. Donc elle bénit l'Éternel pour cela au nom de Christ Jésus. Wẽnnaam pʋʋsda Wẽnnaam bark n maan neerã sẽn yaa kãsenga rũndã yibeoogã tɩ mam tara koam kĩnkirsi la b école yaoobã na yaa toog ne maama la Wẽnnaam yãka a kõn-nonglse bonne nouvelle la pʋʋsga école la ligdã t'a tus pisi b wa yao n kõ maam tɩ pʋʋsd Wẽnnaam bark. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle a des jumeaux et la scolarité de ses enfants était difficile pour elle. Elle dit qu'à travers la prière des bonnes nouvelles, Dieu est passé par des personnes qui sont venues payer la scolarité des enfants à hauteur de plus de 100 000 francs. Donc elle bénit l'Éternel ce matin pour cette grâce au nom de Jésus. Sa Wẽnnaam barka tɩ b lohormã yaa kãsenga tɩ lɛɛn wa Wẽnnaam tũu pa n fãag maam niyaab rãmb la buud sɩɩse tɩ m pʋr Wẽnnaam barka Zeezi maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que le lundi passé, Dieu est passé par la prière de notre Père spirituel pour la délivrer d'esprits ancestraux et d'esprits de mort. Donc elle est dans la joie de rendre grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Je rends grâce à Dieu, je rends grâce au Dieu de Jérusalem, parce que nous avons reçu la visite du papa chez mes parents. Vraiment, je lui rends grâce. Et les parents, par ma voix, envoient lui dire merci pour sa disponibilité, son temps et surtout pour le don financier qu'il a fait à mes parents. Que la gloire lui revienne et que tout ça soit pour son gloire. Ma pʋʋsda Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã bãmb yeelame tɩ tõnd sɩɩ pʋgẽ ba wa zẽ kab karga n tɩ ges bãmb roagdbã la gesgã poor me b le yãka b nug bũmb n teblba tɩ b sũurã noom rũndã yibeoogã tɩ pʋʋsd Wẽnnaam barka Zeezi maasem yĩnga. Aleluya, mam tara sũ-no kãseng tɩ pʋʋs n ka saab barka tɩ yaa mim tɩ zĩig ka be tɩ yɩ sũ-kiirã ka be ye tɩ walla m pʋʋsdã sẽn ka saab barka mam tʋʋmã zĩigi mam tʋm n taasa yikame maan kũum-montẽ n dat tɩ mam tʋʋmdã sãame la Wẽnd la mam bao pʋʋsgo Wẽnnaam sɩɩgã võog-b lame la wa sel nin-paalse mam tar sũ-no kãseng tɩ pʋʋs n ka saab barka le paase mam koosmã pʋgã m yẽta Wẽnnaam pãng nugã mam pʋʋsd Wẽnnaam barka ned n le kũm kũuni tɩ m tar sũ-no kãseng n yet tɩ yĩngr la tẽng na n da ree pẽgr n dee balengo a Jésus sẽn ka to wa maasmã yĩnga. Sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que premièrement, dans son lieu de service, ses collègues se sont réunis pour monter un coup afin qu'elle puisse perdre son emploi. Elle dit qu'à travers la prière du Père spirituel, l'Esprit de Dieu a arraché ces personnes de son service. Et deuxièmement, elle rend grâce à Dieu, car elle voit la main puissante de Dieu dans son service. Et troisièmement, elle rend grâce à Dieu, car elle a reçu un don. Donc elle bénit l'Éternel pour cela au nom de Christ Jésus. Mabi-pɔka pʋʋsda Wẽnnaam barka bãmb wilgame tɩ bãmb sɩda yaa sodaag la bãmb sɩda kẽnga mission la bãmb sɩda pa tẽed ye a wa na n loog mission wã a tɩ yã tɩɩm saba wĩndga doaag t'a yãk t'a bao rũng n kʋʋ maan doaag la yaa la n kẽng mission tɩ yẽ yik n loog mission wã Wẽnnaam rata sõngra pa tõog n maan doaaga ye a kẽnga mission wã woto bala la bãmb kãag wã a tak n zĩndi a taka sẽn maana neb wʋsg yiime n zoe paama neb kẽer me la bãmb yɩ b tãab n tũ taab n zoe bãmb tɩ paama tɩɩg n dʋ n zao be bãmb da pa le zãad bug-raoogo pa zãad zab teo baa yembre tɩ yẽ kell zĩnd tɩɩgã zug n boola pagã n yet tɩ en tout cas wɩnga bãmb sẽn bee wã la bãmb zaoa tɩɩ zug wotone na n maan rasmã wãn n pa sigd ye bale bɛɛbã bee bãmb kote wã bala n zĩig bãmb maan sigb na n kʋʋ bãmba la yẽ miim t'a yẽ n pa yãk tɩɩm saba doaagã n kɩt tɩ yel-kãngã paam yẽ la yẽ na n toola paga Orange Money wa tus pisi t'a a yãk doaagã tɩ laafɩ wã tõog n wa tɩ paga kell na n pa kɩɩs ye yẽ kell n deega tus pisi wã n basa telefɔnne la a yik zẽka karg wã sɩ pʋgẽ ba wa n togs yella n wa sɩ pʋgẽ ba pʋʋs n kõ lame tɩ a yeta kẽng tɩ yaa bara pʋʋsgo tɩ b na lebg n waa ne laafɩ bũmb kãna maaneb ye. Effectivement, a sɩda yeela yẽnda tɩ bãmb yaa wa koɛɛg wa n gom ne bãmb bãmb n ka tẽedba yaa. Bãmb sig n lebg n leb kãag wã. Bãmb siga woto b tã wã n kẽnd n pɩʋʋgd bɛɛbã yaa diisa wa. Bãmb sigame n kẽnd woto bala n pɩʋʋgd bɛɛbã tɩ b zĩ n get bãmba. Bãmb kẽnd tɩ kẽ kãag wã, pa zãad bugraoogo, pa zãad sʋʋg, pa zãad baa foe. Bãmb tɩ kẽ kãag wã ne laafɩ, ale yi kãag wã meng leb wa waoogd ka ne laafɩ. Tɩ sãn wa wã masã la madam yẽlg n kolg zag-sab n yeel yaa ad pa doaaga la m yãk n ye aye m tɩ yãmb sɩ pʋgẽ ba wã yaa tɩ pʋʋse. Yaa rẽ n kɩte, yaa rẽ n kɩt la fo sẽn wa ne laafɩ wã. La a yeela pagã tɩ yẽ miime tɩ sã n da sɩd pa Wẽnnaam, bũmb da ka tõe n fãag bãmba sẽn wa be tɩɩgã zuga ye. La sã n yaa pʋʋsg la fo wat n pʋʋs tɩ mam paam vɩɩmã woto wã yaa mam mengã wata wẽnd-doogẽ wã. Yãmb mi tɩ fo sã n pɩʋ kũumã woto n pa ki, peel n yɩka sã n naag fãa fo tõe n lʋɩ bãaga. Donc zagsã biigã pa noom ye, b bee zakẽ la Wẽnd sã n sak dimaas n wat, yãmb meng na yãnd b la kaane. Yaa rẽ n so tɩ pagã wa na n pʋʋs Wẽnnaam barka aya tʋ pisi wa tɩɩmsã pa rɩ yẽnda ket n be madama orãs moanẽ wã. A sɩda waa ne laafɩ t'a wa na n pʋʋs Wẽnnaam bark n leb n paasda yem tɩ yẽnda kẽ bilibla yẽ me yaa sodaag a ra looga mission a tak wa maan t'a menem. Bãmb gẽesa kiuugã wa yẽ pa yãta ye. Bãmb yẽ re wa t'a n explique sɩ pʋgẽ ba tɩ pʋʋse tɩ b na yãnda lame. Donc rasmã pɔgba la yẽ baroogã boolame tɩ b wa ki bare t'a bee Côte d'Ivoire la a watã. Bara pʋʋsgã yaa yiibu, bãmb wa na n pʋʋs Wẽnnaam barka Wẽnnaam sẽn maan bãmb neer woto yĩnga a Jésus maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle a un mari qui est homme de tenue, mais qui n'est pas chrétien. Il dit qu'entre-temps, le monsieur devrait aller en mission. Il est allé voir un féticheur qui lui a dit d'acheter un animal et puis de faire des sacrifices. Il dit qu'il est allé à la mission sans exécuter ce que le féticheur a dit. Et lors de cette mission, il y a eu une attaque au niveau de leur camp. Et il y en a qui ont pu tuer et certains se sont enfuis. Il dit qu'ils étaient trois, lui et puis ses compagnons, ils se sont enfuis et ils se sont réfugiés sur un arbre. Ils étaient sur l'arbre pendant plusieurs jours et ils ne pouvaient pas descendre parce que les ennemis étaient à côté. Il dit que de l'arbre, il a appelé son épouse pour lui dire qu'il va l'envoyer de l'argent afin qu'elle puisse acheter l'animal pour faire le sacrifice. Il a envoyé sur le Orange Money de la femme une somme de 100 000 francs. La femme a reçu la somme. Elle s'est levée, elle est venue voir le père spirituel, expliquant le problème au père qui a prié. Et après la prière seulement, le monsieur a dit que c'est comme une voix qui les a dit de descendre et de retourner au camp. Il dit qu'ils sont descendus, ils sont repartis au camp et les ennemis étaient assis, ils les regardaient marcher sans armes et ils sont repartis au camp. Et du camp aussi, il est revenu à la maison sain et sauf. Donc elle rend grâce à Dieu pour cela. Et deuxièmement, elle veut dire merci à Dieu car il y a un de ses frères aussi, homme de tenue, qui était en mission et ils ont eu une attaque dans leur site et le monsieur avait disparu pendant plus de 9 mois, il n'avait pas de ses nouvelles. Elle est venue exposer le même problème et le père spirituel a prié. Elle dit que son papa l'a appelé pour dire qu'ils ont des nouvelles du grand frère, qu'il se trouve en Côte d'Ivoire actuellement et qu'il va revenir. Et la femme rend grâce à Dieu car son mari qui a pu sortir de cette situation lui a dit que si c'est la prière qui m'a permis de vivre, c'est que moi-même je vais revenir et suivre ton Dieu pour venir à l'église. Donc elle rend grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Y pɔka bãmb pʋʋsda Wẽnnaam bark. Bãmb yeelame tɩ bãmb village wã, semaine sẽn n looge samedi surpassé, attaque n zĩnd be. Attaque sẽn maana, nebã yiime n zoe n bas village. Donc yẽ rogdbã bee be, yẽ rogdbã me yiime n zoe n na n zoe n põs kũumã. La yẽ maana rasmã wãna n boond tɩ nimero wã ka paasde, yẽ ka paamd b nouvelle ye. Yẽ me ra bee rabeem pʋga la sũ-sãamse. La sẽn de tũ ne sɩ pʋgẽ ba pʋʋsgo, a yeelame bala semaine na pɔg wotone rogdbã boolame n kõb kiba tɩ bãmb ket n vʋɩɩme la bãmb zoe tɩ be tugã. Bãmb vʋɩɩme, problème ka be bãmb ye, bãmb zakã pʋgã ned ba ye pa ki ye. Yẽ wa na n pʋʋs Wẽnnaam bark Wẽnnaam sẽn gũud yẽka la a gãng n gũud yẽ rogdbã al village wã bɩ Wẽnnaam yʋl paam pẽgr la waoore a Zoeesã maasem yĩnga. Sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que le samedi surpassé, il y a eu une attaque terroriste dans leur village. Elle dit que les gens se sont enfuis et parmi ces personnes-là, ses parents aussi se sont enfuis. Elle dit qu'elle a appelé pendant des jours, elle n'avait pas de leurs nouvelles. Elle est venue voir le père spirituel qui a prié. Elle dit que dans la semaine, les parents l'ont appelé pour leur donner de leurs nouvelles, pour dire qu'ils sont à Touga, qu'ils vont bien. Donc elle bénit l'Éternel ce matin pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Sɩd dãmba wĩ nu-poak n wao zu-soaba aleloya pʋʋsda Zerizalɛɛm Wẽnnaamã barka b pãng tʋʋmã yĩng mam vɩɩmã pʋga tɩ mam biig n da kẽnd ne zɩɩbo n bɩ pugla la ne tɩ ba wã pʋʋsg pãnga a roga ne laafɩ bũmb ka tara a biig tara laafɩ tɩ m na n pʋʋs Wẽnnaam barka la yiime soaba m ket n pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ Zerizalɛɛm Wẽnnaam maana tʋʋm kãsemse n kõ maam mam vɩɩmã pʋga tɩ mam paama weefo tɩ m pʋʋsd Wẽnnaam barka d Wẽnnaam dee pẽgre ne waoore a Zeezi maasem yĩnga. La maman rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que premièrement, elle a sa fille qui était enceinte. Elle dit qu'à travers la prière du Père spirituel, elle a pu accoucher en paix, elle se porte bien, l'enfant se porte bien aussi. Et deuxièmement, elle veut rendre grâce à Dieu, car à travers la prière des bonnes nouvelles, elle a eu un vélo moteur électrique, donc elle rend grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. D ba wã pʋʋsda Wẽnnaam barka bãmb wilgame tɩ yaa yʋʋmã tãab la woto bãmb pɔg sẽn zabde bãmb kẽnga log tɩ yii tɩ maan radio rãmba n vɩ log toeem tɩ-to tɩ pɔgã ket n pa sigd ye bãmb gõome na n tɩ pɔgã ket n pa paam laafɩ ye la bãmb sẽn wa n wa wẽnd-do-kãngã pɔka tɩ boond tɩ Zerizalɛm sɩɩ pʋgẽ ba n pʋʋs n kõ bãmb vugr bala bãmb paama laafɩ zĩig pʋgẽ bãmb wa na n pʋʋs Wẽnnaam bark Wẽnnaam dee pẽgre la b ree waooda Zeezi maasem yĩnga. Le frère rend grâce à Dieu ce matin, car il souffrait de maux de ventre depuis plus de 3 ans. Il dit qu'il a fait des examens, il a suivi des traitements en vain. Et lorsqu'il est venu à l'église à Jérusalem ici, le Père spirituel a prié pour lui. Et après la prière, il a été totalement guéri. Donc il est dans la joie de rendre grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Bark Wẽnnaam m tara sũ-no kãseng yibeoogã n pʋʋs Zerizalɛm Wẽnnaamã barka tɩ b maana bũn-kãseng mam vɩɩmã pʋga pipi mam bi-pagã n da tar zɩɩbo la a pa yɩ naana ye a tension ra montame biiga kambã position me ra ka sõma ye la rogmã raare kẽnga peesgã zĩigẽ tɩ b yet tɩ b sãaga yalgdo tɩ bool maam n togse tɩ mam boola papa t'a pʋʋse la a paama menga ne laafɩ a roga ne laafɩ ma wã tara laafɩ kambã me tara laafɩ tɩ m pʋʋsd Wẽnnaam barka yet tɩ b ree pɛgr n dee waoore yiib n soaba yaa mam bidib la woto naas n soab la woto yẽnda a sapeur pompier a kẽnga mission tɩ 6 mois la 11 mois la b sẽn tʋ maana la pẽnsa basalg taoorã la Wẽnnaam yãaga la wẽnd maaga papa pʋʋsgo Wẽnnaam yãaga lame b tʋ maana kipi la a yembrã lebg n waa ne laafɩ tɩ mam pʋʋsd Wẽnnaam Jérusalem Wẽnnaamã barka yet tɩ b ree pɛgr n dee waoore. La maman rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que premièrement, elle a sa belle-fille qui était enceinte. Et elle allait pour l'accouchement. Donc l'écho a révélé que la position des enfants n'était pas bonne. Et en plus de cela, il y a sa tension qui montait. Elle a appelé le Père spirituel qui a prié. Et Dieu est passé par la prière du Père spirituel pour étendre sa main. Elle dit que sa belle-fille a accouché en paix, elle se porte bien, les enfants aussi se portent bien. Et deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car elle a son fils, son quatrième enfant, qui est sapeur-pompier, qui devrait effectuer une mission de 6 mois. Et finalement, la mission, il l'a effectuée en 11 mois. Il dit que l'enfant est allé, est revenu en paix. Donc, elle rend grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Alleluya pʋʋra Wẽnnaam barka yibeoog kãngã a gʋʋlmã na a zãabã yĩnga mam kõma vɩɩmã mam vɩɩmã pʋgẽ la m pʋʋra Wẽnnaam barka tɩ zãam tõnd n paama zu-noogo tɩ papa pʋʋs tõnd zãame zaabre korarã pʋgẽ tɩ mam poor Wẽnnaam barka bũmb-kãngã yĩnga tõnd n paama logsgo la deuxième pʋʋra Wẽnnaam barka tɩ mam yao biig yɩ rogem semaine ka tõog dog ye donc b pa togs mam ye samedi vendredi wã la b togs mam ye tɩ t'a a semaine la woto n be rotoro yiri ka tõog dog ye n bool mam togs wotone wã mam mim tɩ après ça wa n bool mam ye t'a paama a zaam la a bool mam ye t'a rogame mam mim tɩ yaa wẽnd a papa pʋʋsg yĩnga la a paamame tɩ mam poor Wẽnnaam barka tɩ Wẽnnaam ree pẽga la waoore amina. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que hier, au niveau de la chorale, ils ont reçu la visitation du Père spirituel. qui a prié pour la chorale. Et à travers la prière, elles disent qu'elles ont obtenu de grandes délivrances. Et deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car il y a sa sœur qui était enceinte et qui allait à l'hôpital pour accoucher. Elle dit qu'elle a fait plus d'une semaine à l'hôpital, elle n'arrivait pas à accoucher. Et dans la semaine seulement, elle a appelé pour dire qu'elle a pu accoucher. Elle dit qu'elle sait que c'est par la prière du Père spirituel que ce miracle a été opéré. Donc elle rend grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Wẽnnaam mam tara sũ-noog rũndã yibeoogã tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka la pʋʋs tõnd tẽ bao barka pisob m dao wa ka ne d sũur zɩɩbo pisob ra poisonna maam hal tɩ m da ka mi tɩ m na n taa woto ye la mam wa n togsba tɩ b tik m nugã n pʋʋs maam wã tɛka tãmã laafẽ wã waame tɩ m pa tar noor tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka ye paasd yiibu tõnd biiga me pa keem ra pa keem ye la Wẽnnaam tẽega laafɩ nug n soaaga pisa wakat chaque semaine tõnd da be logtr yire pisa n wa n yaa bilfo zem kiuuga a yopoe pagba tãab n wa n kẽ tõnd salẽ wã tɩ biiga gãe zãmbɛɛla tɩ b sulg n wẽ biiga pɛka yetɩ fo n wa n na n belg bãmba sũyã la fo na yãame depuis tõnd mam yik n nek pagã tõnd pʋʋs a vẽt-n-beoogã bala yaa logtr yir bala donc chaque semaine yaa bã-kãngã sɩngre yaa yẽ zabre yaa tʋb zabre yaa nug zabre yaa bãase yĩngã meng tõe n wɩnga woto 3 mois ka sigd ye donc la moa tõnd wakat pʋʋs Wẽnnaamã tõnd tẽ bao tigm nugã n pʋʋsa wã bala jusqu'à présent tõnd pa le kẽng logtr yire n tar sũ-noog tɩ pʋ Wẽnnaam barka. Le frère bénit l'Éternel ce matin, car il dit que premièrement, il est venu à l'église avec un fardeau du cœur. Il dit qu'il a été empoisonné et il souffrait énormément. Il est venu voir le Père spirituel qui a prié pour lui et Dieu a étendu sa main et Dieu a détruit complètement le poison. Deuxièmement, il veut rendre grâce à Dieu car il y a son enfant qui était malade. Il dit que quand l'enfant avait environ 7 mois, il y a trois femmes qui sont venues dans leur cour et qui ont trouvé l'enfant qui était couché. Et ces femmes ont dit que toi, tu es venu pour consoler le cœur de ces enfants et de ces personnes. Et elles ont giflé l'enfant et reparti. Elle dit que le lendemain seulement, l'enfant a commencé par des maladies, des fièvres, des maux de dents. Et chaque semaine, ils étaient à l'hôpital. Ils disent qu'ils ont envoyé l'enfant ici. Le père spirituel a prié pour l'enfant et l'enfant a été totalement guéri. Donc il rend grâce à Dieu pour cette grâce au nom de Christ Jésus. Alléluia. Alléluia. Barka zu-soaba. Mam sũurã noomã wʋsgo tɩ bõe kaoosa wʋsg mam sẽn da ka be yãmb sʋka la mam lebg n waa ne laafee tɩ m pʋʋs zu-soabã bark wʋsgo la mam sũurã noomame parce que tõnd bao Wẽnnaamã bolga tʋʋm bedr n kõma tɩ mam pʋʋs zu-soabã barka tɩ bõe 2023 wã 31 2023 nebã tik n pʋʋsã a papa prophétise me n yeel maam tɩ 2024 mam na n paama nomination woto la b n yeel maama le 31 2023. Maintenant yʋʋm na sɩngame hal tɩ mam wa loog n mission n lebg n le waabo la mam wa décembre pʋga pĩng n bãng tɩ yaa 31 wã raar yɛsa 31 2024 raare la mam zĩig tɩ bool mam appel pour me dire qu'il y a une nomination qui me concerne. Tɩ b sẽn yel woto wã tɩ mam na zĩig kelgdẽ a tɩ bãmb baooda mam avis ãmb yele a y sã yaa woto mam avis wã bee mam ba wã nengẽ tɩ bõe mam pa tẽ n lek yõona nan ye sãn kam tʋg n yẽnd n ba wã n explika n ges yẽ sẽn na n yeel to-to mam sẽn tʋg n yẽnda papa n yeelã a papa bilga mam tɩ yaa yõog la bãmb da gũuda. Alléluia. Donc b sẽn bilg maam woto wã tɩ mam na yik masã n na n fees n bãng masã n gese yaa bõe meng la tʋʋmdã meng na nanda la zu-soabã tẽegã pãng nugu tɩ b noma maam directeur de cabinet de la province du Soum. Donc alléluia. Donc j'ai été mis à la disposition du ministère de l'administration territoriale et de la mobilité. Alléluia. Donc, je suis là-bas, mon bébé est directeur de cabinet qui exerce secrétaire particulier du haut commissaire. Et cumulé. Aleluya. Tɩ mam sũurã noome tɩ mam pʋʋs zu-soabã barka tɩ bõe yaa a papa pʋʋsga n bolg tʋʋm bɛda. Aleluya. Yiib n soaba, mam pʋʋsda zu-soabã barka tɩ mam mission wã kẽngrã 2024. Papa pʋʋsame n bilg maam tɩ mam kẽng tɩ Wẽnnaam miib sẽn dat n maana soaba, woto la b yeel maam tɩ mam sɩd kẽng mission wã. Mam kẽng mission wã me, b pʋʋsame n kõ maam n yet tɩ maam ne neb la ninsbã fãa sẽn be beene wã, ned wo sẽn na n wa pẽlg maam bal n yet tɩ yẽ tõe n tʋma ne maam n sa wa, bɩ zu-soabã gũudum zĩnda soabã zugu. Pʋʋsgã yɩ woto la mam maana mission wã, mam taame n mik neb sẽn be be tɩ b rãmba mam da taa n paam n tʋm ne tɩ bãmb dãmbã wa looge tɩ problème ka zĩnd ye, tɩ nebã taab le wa tɩ mam tʋm ne bãmba tɩ mam menga wa looge. Mam n wa n loodẽ wã, mam wa n tara effectif n digd 300 et poussière n da tʋm ne. La baa ne mam loorã fãa n tãag ne rũnnã, mam na ka wʋm kibar b zugu ye, kiba wẽnga mam na ka wʋm b zugu ye. Daar fãa boonda maam n sokdẽ tɩ a tɩ la bõe yĩng tɩ nebã taabã rẽnda woto la woto, tɩ depuis mam sẽn doog n bas b rãmbã n tãag ne rũnnã wã, c'est toujours nickel. Tɩ mam yeel b yen bɔ adama menga ka comprendre dɛ, ãn ka tõnd soka papa sõma. Voilà, tɩ dẽ ned n pʋʋs n kõ maam, a soaba yeela maam tɩ woto la woto. Voilà, donc tɩ b sũurã noome, bãmb me sũurã noomame, b maanda video rãmba. Mam wilg b lame ye neda musique la woto, donc yẽ lebg b TikTok musique si tɩ b pʋʋs zu-soabã barka tɩ b yʋʋra paam waoore a Jésus maasim yĩnga. Le frère rend grâce à Dieu ce matin, car il dit que premièrement, le 31 décembre 2023, lors de l'imposition des mains, papa lui a imposé les mains et lui a fait comprendre que lui, il voit une nomination qui arrive. Il dit effectivement, lui, il a attendu la nomination durant l'année 2024 en vain. Que c'est le 31 décembre 2024 qu'on l'a appelé pour lui dire qu'on veut lui proposer un poste de nomination. Et on demandait son avis. Bon, il dit que non, pour le moment, je ne peux rien dire. Je vais d'abord demander l'avis de mon père. Donc, il est venu consulter le père spirituel qui lui a fait comprendre que c'est ce que lui, il attendait depuis. Il dit qu'effectivement, la note est sortie. On l'a nommé directeur de cabinet dans la province du Soum. Et il occupe en même temps le poste de secrétaire permanent particulier au niveau du ministère. Donc, il rend grâce à Dieu pour cela, premièrement. Deuxièmement, il veut dire merci à Dieu, car lors de sa mission en 2024, avant d'aller à la mission, il est venu voir le père spirituel qui a prié pour lui. Et lors de la prière, papa lui a dit que tous ceux qui vont s'approcher de lui pour travailler avec lui, lui, il souhaite que la main de Dieu soit sur eux et que rien de mal ne va leur arriver. Il dit qu'effectivement, un premier groupe est venu travailler avec lui et le groupe est reparti sans problème. Un second groupe, un troisième groupe, ainsi de suite, jusqu'à il s'est retrouvé avec un effectif de plus de 300 personnes et rien de grave ne s'est passé. Il dit que lui, il a fini la mission, il est parti et ses collègues continuent toujours de l'appeler pour lui faire comprendre que depuis qu'il est parti, ils n'ont pas eu de problème et leur demander pourquoi il n'y a pas de souci, car certaines personnes l'ont dévancé et ils ont eu des problèmes. Mais pourquoi lui, à son tour, il n'y a pas eu de souci? C'est là qu'il les a fait comprendre qu'il y a quelqu'un qui prie pour moi. Et lors de la prière, voici ce que la personne a déclaré. Et c'est cela qui est en train d'arriver. Il dit qu'il les a donné même les chansons de la musique de papa. Et c'est ce que ces personnes utilisent pour leurs vidéos TikTok. Donc il rend grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus. Alléluia. Alléluia. Ya nu sinu kazanga. La groupe Impact Vie, ya yam tora runde yibewa. La haye de groupe Impact Vie ana, pa yam sandina han nebra mai. Groupe Impact Vie mbe un solo tengri. Groupe Impact Vie ya yamba ya mam. Ka mese sa vla ngom ne yamba ya groupe Impact Vie. Groupe Impact Vie ning fambe yinga mbe poe. Bi yik nataba, til pus wena barka, bala ton fam pa ma loso zame. Ton pa ma loso kazanga ni bud zin zamba. Soba gunba, titram la frama somba, koma zindanga, ton ye lokso bu totore, zaman dara. Ne prophète David Bamo, a prophète David Bamo, ye ne prophète David Bamo, ton ye lokso bu totore, la lokso ta yam pa, ya ni sunu kanga, na mambo ambe yam tore, ye te na ta ba perwende, N na n taab n waoog Wẽnde, n na n taab n dɩk zẽkrã n kõ Wẽnnaam. Yet tɩ b yʋ-sõngã yɩ ne pẽgre, yet tɩ b yʋ-sõngã yɩ ne waoogre. Raar la wakat fãa, a Jésus Christ maasem ninga. Amen. Le frère prend la parole ce matin au nom du groupe Impact Vie pour rendre grâce à Dieu, car le groupe a eu à rencontrer le Père spirituel hier qui a prié pour eux. Et lors de la prière, ils ont obtenu de grandes délivrances. Donc il est dans la joie ce matin de rendre grâce à Dieu pour cela au nom de Christ Jésus.